a tswa go batla go ba le tšhelete ha o batla go ba le tšhelete bala diprofobia a go dule nako nngwe fela o bale bukena diprofobia maele ano go diprofobia o go go dule nako nngwe ke bibele ya hao o bale diprofobia di tla o fa o renam ha o batla o phela bophelo hantle o bale ka o fa le profobia bo di qete o gutlela pe o tsona o bale diprofobia ke ne ke bua le moshane mo mona a ke di thethefatsing ka mo rekela bibele ka mo rekela bibele mo mamedi ka re tsa mo bala diprofobia o ba dile empa o ke ntitifatsing go ba banana kongwe ba phapha o nana gore ha le ntitifatsing khona ha ile clever o nana gore a nka kena mo le ntitifatsing mona ke yona jwale ha ke ba clever ha holo ka re wena sheba mona moshimane e re ko rekele bibele bile ka mo rekela ya Senyesemane rekela bibele hantle ya Senyesemane ka e reka ka re ke batla o be le bibele shimanino ka re wena e re ko fe yona bibele na o e bale o tsamaye o qale o bale diprofobia o di qale qalong ha di qala qale mo ka dipuo tsa Solomon o qale teng ha e tloa fela e re dipuo tsa Solomon moratafita morena wa Israele tsa ho ruta bohlale le tayo ho hlaisa dipuo tsa maele ho ratisa thuto ya kelello ya ho loka ya kutlwisiso ya toka ho hlalefisa sethoto di tsholo le profobia ho hlalefisa sethoto ho nea mohlankana tsebo le kelello ke di proverbs tseo ya bohlale a utlwe mme o tla eketsa tsebo ya hlalefileng le yena o tla ithuta masene hore a utlwise maele le dipuo tse tibileng le ditaba tsa ba bohlale le thuto tse patilweng ha e fitla verse 7 be re ho tshaba Jehova ke motheo wa tsebo empa ba mawatla ba nyedisa bohlale le thuto ya hae ya re ha qala motswalle wa ka morena Solomon a re mora wa ka mmamela thuto ya ntatao o seke wa furalla tao ya mmao hobane tla ba meqhaka e o kgabisang hlohong le letjekwana le bohehang molaleng wa hao verse 10 abar hape moraka bala di profobia be motho bala di proverbs jwale mona ko fa lefa mona ko fa lefa ko fili flava le fala makesi ha ko fili fala makesi ha o fitla o lo batla lefa ho ntatao ba fitla ba o bontshe makesi a otile mona ka renga pokotetse ba re ntatao na phela ka o tsoma ha ba qetile ba be ba o fele matlalo wa mmutlanyana ha ko fili fala makesi nna mo ko ne ya di profobia ko fa lefa tsa mo bala di proverbs ke di badile fela mona ha di qala fela o tla bona bophelo ba ha bo tshintsa o tla bona bophelo ba bo fetoa o ba bohlale jwale o ba bohlale hantle jwale ka tsebo e tibileng di tshwe jwale di profobia iseng ka tsebo e fufutsang ya rwaza ka tsebo e tibileng le molekano wa go dule lena fatso monne a bale di profobia le mosadi wa ha wa bale la ona le tsheri se mongo ntwana ka Jefferson me boy eno re no ona le tsheri je seno ga light je seno ga na mampokopoke onke mediena ya hao o go re ba fostana yi my sister a go dule fatse mona ke re bale di profobia le wena hona lo re bale di social media hona lo re lo bala eng re bale eng thotsengata o go monke fela o mo badise fela di proverbs a ke bile le bua English ba le move in ne ona ha tatsile o movileng in le yena tatsile o movileng in le yena le be le dula fatse le yena mo le lo dula ka le tlabele na le sofa le akre le rata o dula beteng le hle le dula hona beteng he mo le tla dula teng matraseng a lona ano mo o bontsha bibele o mo balla ho di proverbs o re akore ke ko ba le koranta mona e monate di proverbs tlo bona bophelo ba ha bo tshintse ke ya mabenkeleng he motaung o tla fana ka lefa monna wa utlwa
wa fana ka lefa hona le a dutseng hona jwala ra tswa ke sa lo e bala ntwe o nqoqele hehle monna ke a o kopa please o nqoqele rona ha o bala diprofobia khorga jwalo ka o tla qala o di bala ka di bala ka English ka Afrikaans ka Sesotho ka Zulu ka Xhosa Venda Sibala wa bala Tsonga wa bala ho Seswati Sindebele khore mo mametseng o le teng fela ha o qeta o di bala please o ngolle o ntwetse o utlwile mo le CDFM ke molelo na le thuso motaunga ka jeno mo mamedi ke fane ka lefa ngwaneng gawe ke fane ka lefa le lapeng la hao tsa mo bala diprofobia wa tswa re go jetse wa tswa dina le maqhepe ya makae diprofobia a 11 fela 11 ha mangata ha no tina ha mangata 11 pages ha o bala bibele mo ke fela 11 pages fela tsa mo bala 11 pages eno e ko fanyona o tla e bona pheto o tla utlwa ntwe ke buang ka yona ko jwetsa nnete wena mo cha dutseng le nna ko jwetsa nnete ntwana ka ko jwetsa var tsa mo e bala boy